Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Minhajut Talibin oleh Imam An-Nawawi di dalam fiqah kong mu'tamad di dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Ni video yang ka-8 kong hâo thot ñu blan 1 gai 31 thŭn 2024. Di dalam video yang ka-8 ni ñu hâo masalah walau dan yah lai. Waw ni dan, lau yah lai. Isytabaha ma'un tahirun. Êa kong hơčih ñu mlŭ hŏng, isytabaha ni mlŭ. Al-ma êa, at-tahir kong hơčih. Mơna êa kong hơčih ni ñu mlŭ kâo bi hŏng najisin, hŏng êa kong najis. Msal ñu tơ hâo dua ptăl êa. Pô ñu ngă pơ tơi mlŭ, atau ñu ngă pơ tơi mdil. Lĕ dua ptăl ni, ñu hâo ptăl ha sa lĕ najis tơmơ. Dan hâo ptăl ha sa anăn hâo najis ôh. Tơ thâo lĕ ptăl ha sa anăn ñu tơpah najis tơmơ yơh. Pah iăm iu na dan sa pơkai ñu tơmơ. Tapi ñu pă ptăl ha sa kơ thâo lĕ ñu anăn hơčih. Pluh tơi mlŭ yơh, thâo ta ptăl lĕ ôh lĕ dua ni. Yua anăn hukum ñu djŏ ngă êpơ. Masalah ni djŏ ijtahada, brei ñu ijtihad. Mơna duah ploh hĭ pơgơ̆ng iĕ lai pă lai kong ptăl kong hơčih, dan pă lai ptăl kong najis. Mơna ñu djŏ ñu ijtihad. Ijtihad ngă êpơ. Mơna ñu tơ ñu brei ñu iĕ nao. Msal lĕ ñu iĕ nơ̆ng kơ ptăl lai kong ñu tŏ čĭ čơpă lpĭ prah na čiăng. Atau ñu tui iĕ nơ̆ng kơ ptăl lai kong êa ñu tŏ siam čiăng čơ ptăl lai kong êa ñu găng mă krai sĭt. Tơ duah iĕ. Pluh tơ iĕ nao yơh. Pluh tơ iĕ ƀuh lĕ pă lai ha sa mơ̆ng dua ptăl anăn pluh ñu hơčih. Pluh tơ ngă êpơ wă, wa tatahhara. Dan ñu hâo mơ̆ êa smiăng, atau ñu hâo mơ̆ taharah, bima hŏng hơkĕ kong, mơna hŏng čơpă ptăl kong, zanna kong ñu mdil lĕ taharatuhu, kong ñu anăn hơčih. Dan boh pnuĕ zanna anăn kơnei yua tian tian boh pnuĕ găp anei ñu hâo klâo pă čơnih nih, tŏ tơlăm gŭ kong tơ pơđaư ñu, ti tơlăm snơ̆ng khia tơdơi. Yang kơ sa ñu iêu lĕ yaqin. Yaqin anăn mơna čơƀaih. Tơ čiê čơƀaih. Dan thâo čơƀaih 100, 100 tơlăm 100, kâo iêu lĕ 100%, Ŏng lĕ iêu lĕ 100%. Čăm tơ iêu lĕ 100 tơlăm 100, kong tơ čiê čơƀaih anăn, pơ anăn iêu lĕ yaqin. Tapi hơpiên lai pô ñu hâo čơƀaih 100% anăn ôh, tơtapi ñu tŏ mdil mnưng gai. Hơpiên lai mdil nao kơ djŏ anăn lu čiăng msal lĕ mơ̆ng 50%, mơna ñu čăp đơ mơ̆ng 51% atau 51 tơlăm 100, nao tal 99, ka nao tal 100 ôh, 99 mơ̆n, pơ anăn gơ̆ iêu lĕ zan. Mơna ñu mdil tơtapi čơpă djŏ anăn lu čiăng. Pơ anăn iêu lĕ zan. Ñu mdil tơtapi hâo koh lĕ djŏ anăn kơ ôh koh čơ̆ng, čơ čhŏng anăn ôh koh čơ̆ng. Čhŏng anăn 50%, dan djŏ anăn 50%, pơ anăn gơ̆ iêu lĕ syakkun, čăm tơ iêu să. Dan yang kơ pă ñu anăn yơh boh pnuĕ wahmun. Wahmun ni ñu mdil gai. Ñu snơ̆ng gai tơtapi mdil nao kơ čhŏng anăn lu čiăng. Mơ̆ng 49%, trŭn nao 1%, mơna trŭn nao kơ čhŏng anăn kơnei. Pơ anăn iêu lĕ wahmun. Pô hơpiên lai pơđaư boh pnuĕ lĕ hadha wahmun. Ñu anăn kơnei anăn mdil yơh. Mơna mdil čhŏng yơh. Yua anăn nao jơlan čhŏng. Pô hơpiên lai lĕ hadha zannun. Mơna zan, mơna hơ̆ mdil tơtapi mdil jơlan djŏ yơh anăn. Nah, tapi yua lai pô hadha syakkun, mơna ñu lĕ ñu ai koh lĕ djŏ kơ ôh, koh lĕ čhŏng kơ ôh, kyua ñu tŏ ti antara. Tapi hơpiên lai lĕ yaqin, mơna ñu lĕ ñu djŏ 100% ƀơ̆ng yơh. Nă, ôm tam tĭl ôh. Ti anăn kơ lai lai, hơpiên lai yơh pô ñu mtĭl, mlŭ mlai ti antara ptăl atâo pđăp êa kông hơčih, hŏng êa kông ti hŏ čih ôh pô ñu tuah ploh, tuah iĕ nơ̆ng kơ êa lai kông ñu. Ñu iĕ nao lĕ êa anăn yơh kông pơkah nao čih tơmơ anăn, drei iĕ. Plơ ya lĕ pô ñu ijtihad plơ, nă. Wa tatahhara, tan ñu hŏ, mơnă ñu lĕ mơ̆ êa smiăng atâo gao najis. Bima dhanna taharatuhu, hŏng čơpă hơkĭ hơkĭ kông, mơnă ptăl kông, dhanna kông ñu snơ̆ng khia lai taharatuhu. Pơ anăn yơh kông ñu snơ̆ng lĕ pơ anăn yơh hơčih. Wa qila. Tan mta gang lai. Yang tê thâo yơh pi lai qila nơm kơnĭ pô pơnuih kông hơtai mơnăn mơčơ̆ng tŏ iu. In qadara yah lai ñu kuasa. Ala tahirin bi yaqin. Ti ngŏ nao mơ̆ êa kông hơčih. Nă, tahirin êa kông hơčih. Bi yaqin, hŏng yaqin. Mơnă ñu lĕ, hơpiên lai pô ñu hŏ ptăl ti klâo tê, atâo êa kơgai tê. Ñu hŏ djŏ pŭ čơpă tua êa tua ptăl nê ôh, pô ñu hŏ êa kơgai kơgai. Nă, ti tŭ anăn nă, fala. Maka čuê ñu ijtihad. Mơnă ñu pô hŏ ñu ijtihad ôh. Msal yơh thâo yơh lĕ hơptăl ni nơm kơnĭ najis. Hơptăl ni hơčih, tapi tê mlŭ lĕ. Plơ čơpă ptăl tua ni tê mlŭ kâo yơh thâo pơ lai najis tơmơ. Pô hơpiên lai hŏ ptăl kơgai kơgai atâo hŏ êa kơgai kơgai tŏ pi anăn. Ti tŭ anăn hŏ djŏ ijtihad ôh mơnă êa anăn tŏ klă tơ̆ng pi nao kiơ thâo lĕ ñu. Ñu ngă pơ mtĭl yơh, tê nao mơ̆ čơpă êa kông yaqin kông hơčih tê mơ̆ pơ anăn pơđao. Nă. Pơ anăn pih gơ̆ng gao kông hơpiên lai yơh pô drei hŏ êa hơsa najis, êa yang kơtua hơčih, tơtapi tê mlŭ kâo lĕ thâo ta pơ lai hơčih, pơ lai najis ôh, hơpiên lai hŏ êa kơgai ôh, tê djŏ ijtihad, pơ̆ng tuah. Nơ̆ng kơ pơ lai kông najis lĕ tơmơ pơ lai kông ôh. Tapi yah lĕ hŏ êa kơgai hŏng yaqin, mơnă ñu lĕ tê klă tua ptăl anăn tê pơđao čơpă êa kông yaqin. Nă. Plơ pô ijtihad ni kơ lai lĕ wal a'ma kal basir. Mơnuih kông sŭ mta nơm kơnĭ, brei ñu ijtihad yâo kơ gang kông mta tah nơ̆ng gai. Pi ni tăng tăng ong ong čar mei mei čngol. Nơga kông mta tah kơ pơ̆ng ih ƀôh nao thâo lĕ ptăl nai, ta ptăl lai, pi prah nơm pi lai. Plơ kâo sŭ mta pô ih ngai pơ. Nă. Tui mŏ ta mă ti tơlăm mazhab Syafi'i, walaupun sŭ mta kơ ñu djŏ ijtihad ngai ñu lơpă gai. Nă. Lơpă nao, čŏm nao, kĭ nao, ih săp čơnih nao. Mơnă ñu pơ̆ng tuah ngai pơ, thâo lĕ pơ lai najis, tan pơ lai hŏ najis ôh. Hŏng tơngăn pơ, hŏng tŭng čŏm tan sa bơkai ñu jơlan lai kông kăt ijtihad. Pơ anăn a'ma nơm kơnĭ anăn, gang kông sŭ mta anăn hukum ñu yâo kơ gang kông tah mta anăn gai pơ ñu ijtihad. Fil Azhar. Nă, ti tơlăm kông tơlơpeh Azhar. Mơnă ñu masalah mta khilaf. Khilaf kông sahih ti antara pô pơnuih Imam Syafi'i ñu hŏ tua. Yang kơsa lĕ gang kông sŭ mta nơm kơnĭ anăn, djŏ ijtihad, tan yang kơtua lĕ gang kông sŭ mta anăn hŏ djŏ ijtihad yâo kơ gang kông tah mta ôh. Tơtapi kông mu'tamad ti tơlăm mazhab anăn yơh gang kông sŭ mta yâo kơ gang kông tah mta nơ̆ng gai. Au ma'un wa baulun. Atâo masalah ni masalah kơgai kơgai. Hơpiên lai hơsa ptăl anăn ptăl êa m'iu. Ptăl êa. Tan hơsa kơgai baulun, hơsa anăn ptăl êa m'iu. Kyua sơmăn tơlâo nơm kơnĭ hŏ čơmăn yua sơmăn drei ôh. Hơpiên lai hŏ čơmăn ôh nơm kơnĭ nơm lăm mai lu tê m'iu čĕ ti plŏ, atâo m'iu čĕ ti plŏ kông kơpa nơm ñŭm êa anăn nă, atâo đĕ ptăl pđăp kông ñŭm êa m'iu plŏ čĕ mlak kơ nă. Plŏ nao, ñu hŏ êa, hơptăl tŏ čĭ anăn gai, tan êa m'iu tŏ čĭ anăn gai. Pơ ni masalah sơmăn drei ñu hŏ ôh gai tơtapi lĕ tê kăn thâo pô pơnuih ulama kông yai mai tŏ lăm kitab tê tê djŏ thâo gai. Tŏ tê pă ñu nă. Tui anăn hăp tơl anăn iăm iu, tăn hăp tơl nơm knei ñu ia. Boh ñu ƀâo ôh yua kâo. Plŏ ñu čơngeh yua kâo msel ñu, yua kơ ia yua kâo anei ñu. Yua kơ iăm iu anei anei, kơ iăm iu anei ñu. Mta sa ƀô̆ ktŏm ƀô̆ kơ iăm anei ñu ƀô̆ čơngeh yua kâo. Plŏ ñu ƀâo ôh yua kâo. Ñu ia anei kơ ôh ƀâo, ñu pĕ iăm iu kơ ƀâo. Boh ti thâo leh hasa anei ñu iăm iu, hasa anei ñu ia. Ti ngă pơ wơ̆. Mơ̆ ñu lĕ djŏ ngă ih pơ. Kơ lĕ lam yajtahid. Ñu djŏ ijtihad ôh. Ala sahih. Ñu khilaf kâo. Ala sahih. Mơ̆ khilaf bi anei kăn khilaf boh pnuih Imam Shafi'i ôh, khilaf ulama tơl mazhab Shafi'i. Lĕ hăp pin lĕ ñu hô ia hăp tơl, tăn iăm iu hăp tơl yua kâo. Plŏ nao ñu čĕ mlam, sa lĕ čĕ mpi lĕ, plŏ ñu khăn mư̆ pơnăn ia mĕ pđaư, tơtapi ñu mtil mă lĕ iăm iu mă lĕ ôh. Tŏ ti tơlăm mazhab Shafi'i hô khilaf. Tăn hasa phŏng mơ̆ng mazhab Shafi'i nơm knei kơ lĕ djŏ ijtihad. Tăn hasa phŏng kơ lĕ nô hô djŏ ijtihad ôh. Tui anăn ti tơlăm mu'tamad kơ lĕ lam yajtahid. Ñu hô ijtihad ôh. Boh hăp pin lĕ ijtihad ôh, mơ̆ ñu lĕ hô mư̆ ia nơm mĕ pđaư ôh. Nă? Boh hăp pin lĕ mư̆ ia nơm mĕ pđaư ôh, nă boh hô kơ mư̆ ia smiăng anăn. Hăp pin lĕ tăn mơ̆ mư̆ ia smiăng boh ti hô ia krai ôh. Kơ lĕ bal, bahkan. Khăn yơh brei ñu. Yukhtalatani, bi anei fi'il mudhari' majhul, gang tuh lai tmư kâo. Tuh lai tmư kâo, mă lĕ lai kông čăp hasa kông mtil lĕ čih, tăn hasa kông mtil iăm iu anăn, lai ñu tmư kâo nao. Summa yatayammam, hơtai mơ̆ anăn ñu tayammam. Bi anei nă, tian tian hi čngăl nă. Boh hăp pin lĕ mtil yua anăn yua nă pô nă tayammam tui nao hô ia ôh anăn, čang ƀĕ ñu tuh lai tmư kâo ñu kơ. Nă. Kơ yua pô lĕ lăm Qur'an nă, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Hăp pin lĕ boh hơ hô ia ôh, boh hơ tayammam. Boh bi anei nă anăn, tui anei ia anei tŏ mnao tui anei. Hô ia. Tơpi ia tui anei mtil, hasa hơčih, hasa najis. Thâo tơ pơlai ôh. Boh hăp pin lĕ ti tuh lai kâo, mơ̆ ñu thâo lĕ ia anăn najis. Ia anăn najis. Ia anăn najis. Plŏ tuh lai kâo plŏ thâo lĕ ia anăn najis. Tui anăn thâo lĕ ia anăn najis, mơ̆ ia anăn mư̆ ia smiăng hô ôh. Nă, ti yakin 100% 100 tŏ tơlăm 100 lĕ tui nă hô ia ôh. Plŏ pô lĕ fa in lam tajidu ma'an, hăp pin lĕ yua pô kăn hơ hô ia ôh. Ti tŭ anăn kơ ƀăn tayammam. Yua anăn tui anei hô ia ôh, kơ yua ia kông tŏ mnao tui ñu anăn najis mơ̆n. Čơƀaih 100% lĕ ñu najis. Kơ yua ti tuh lai kâo yua, kơ yua hasa ñu ia čih, hasa ñu ia najis. Yua anăn tuh lai kâo yua, thâo lĕ ia anăn najis tơ̆ng tua. Nă, najis tơ̆ng tua. Yua anăn čang djŏ pơ tuh lai kâo, pin lĕ tuh lai kâo ôh, ñu tŏ ia hơčih hasa, mơ̆ ti tuh ia tŏ. Yua anăn ñu ulama kăt kăn kăt čơƀaih lu gai. Atau, pơ anăn bi yang kơtuai nă. Nă, yua lĕ pơ pă tui nă tui păng wơ̆. Au ma'un, au, atau, wa ma'un, wa ma'u wardin. Nă, au, wa ma'u wardin. Mơ̆ ñu lĕ ia hasa anăn, ia hơčih, plŏ ia hasa kăn ia pơngu. Ia pơngu. Boh ia pơngu anăn, ia anăn gơ̆ iêu ñu lĕ tahur, ia čih anăn ia tahur mơ̆ kâo sa mư̆ ia smiăng tăn gơ̆ najis hô. Tơpi ia pơngu nơm knei gŭm ai ñu hơčih, tơpi ñu kâo sa mư̆ ia smiăng hô ôh. Nă. Plŏ tua nă hơčih yua kâo. Mơ̆ hơčih yua kâo. Ia pơngu nă kâo hơčih, ia anei kâo hơčih, tơpi ia mutlaq anei anei, ñu anăn hơčih gŭm ñu, tăn ñu kâo sa pah jiăng krai, mơ̆ ñu lĕ kâo sa pah ñu nă mư̆ ia smiăng hô. Boh hăp pin lĕ tơ čĕ čĭ kâo pơ ñu mlŭ kâo. Thâo tơ ia lĕ ôh ia hơčih. Thâo tơ ia lĕ ôh ia pơngu. Boh ngă bơ wơ̆ anăn, hăp pin lĕ boh yua anăn anăn yua bơ wơ̆. Kơ lĕ lĕ tawadda'a ñu mư̆ ia smiăng, bi kullin marratan. Pơ ñu mư̆ ia smiăng pă găl găl ia anăn hơƀăng. Mơ̆ ñu lĕ ia ñu mta tua, yua anăn mư̆ ia smiăng tơ̆ng tua ia anăn nao. Mư̆ ia smiăng ia kông ñu mtil lĕ pơ anăn ia pơngu mư̆ ia smiăng nao. Tăn ñu mơ̆ ê smiăng kông ñu mtil lĕ ea nơm kơnei ea siam, pê mơ̆ ê smiăng nao. Yua kơ tơ̆ng anăn, kyua hơpi lei mơ̆ ê smiăng pô djŏ ea pơngu nơm kơnei, mơna hô sah ôh, tapi ñu hô kăn nơčis ôh. Plô, tơdah akăn hĭ djŏ ea kông hơčih, tơtapi thâo pơlai ôh, tơdah djŏ ea hơčih. Yua anăn hơpi lei tơdah mơ̆ ê smiăng pô djŏ ea hơčih, mơna ñu lĕ tơdah anăn hô ê smiăng. Yua anăn čang kăt pơai mơ̆ tơ̆ng tua ê smiăng. Pê dih djŏ kơ čang lai tôh klă kyua bơni nơčis. Djŏ mơ̆ hơbăng hơbăng anăn čang ôh kyua tơdah thâo lĕ ea sa anăn ñu čang nơčis, mơ̆ ê smiăng sah ôh yơh păn ñu plăk tê gai. Thâo ta pơlai ôh anăn pơ anei djŏ lai kŏ tôh klă plô tayamam. Ta pơ anei mơ̆ tơ̆ng tua kyua tua anei ea hơčih, tapi kăn tơlĕ ea hơsa mơ̆ ê smiăng hô, tăn ea hơsa mơ̆ ê smiăng hô ôh. Wa qila, tăn mơta gang lai. Nă, thâo lĕ pô mơnuih hơtai mơni tui. Lahu, pă ñu anăn. Pă gang kông hô mtil yua anăn nă. Al-ijtihad, pơai ñu ijtihad. Pơai ñu tuah lĕ anăn kŏ ea lĕ ea pơngu, ea lĕ anei. Tơtapi masalah ijtihad nơm kơnei tui ê, kyua na tuah yua pô nă ijtihad pơgai. Nă. Tơ plô kăn lai lĕ wa idha, tăn hơpi lei ista'mala, ñu pơđaŏ. Mơna ñu ijtihad plô pô ñu pơđaŏ ma dhannahu, hơkĭ kông ñu mtil lĕ bơnăn yơh hơčih araqal akhar. Pơai ñu tôh ea kơ gai nă klă. Msal yua ea mkơni anei. Yua lĕ pô ñu ijtihad. Ñu mơ̆ ea mutlaq anei hŏng ea pơngu anei. Pô ñu tuah nao, tuah mai, tuah nao, tuah mai, pô ñu mtil lĕ, čă ea anei ea mutlaq anei. Mtil čơƀah yơh nă. Hô kăn yua kăn ôh, mơna ñu mtil yơh nă. Nă. 90% atâo 88% ñu mtil lĕ bơni yơh ea mơ̆n. Ñu djŏ tôh bơni klă. Nă. Tơlâo mơ̆ ñu mơ̆ ê smiăng hô bơni pơ ñu tôh bơni klă. Djŏ kơ čang anăn, kyua hơpi lei ñu tôh ôh bơni klă ôh anăn ñu mơ̆ ê smiăng plô ñu tŏ mtil bơni tŏ. Yua anăn tŏ tơlăm tai ñu tŏ să tŏ ñu hô ka yua kăn nô. Tăn ih pơtăt nơm kơnei tê ngă hŏng yua kăn. Ngă hŏng čơƀah lai, tê tŏ mtil yua anăn tŏ să yua anăn ôh. Nă. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, pơ hơ klă hơkĭ kông ngă pơ mtil tŏ tơlăm tai hơ, nă ngă hơkĭ kông hơ mtil ôh. Pô hơpi lei mơ̆ ê smiăng ñu pô ea rơ tŏ mnao kai, pô tŏ mtil bơni kai, mơna ñu lĕ tai tê mkơni hô ka kloh mtil anăn ôh. Yua anăn tơlâo mơ̆ tê mơ̆ ê smiăng bơni tôh bơni klă. Pô hơpi lei tê mơ̆ ê smiăng plô tê mtil kai ôh, kyua kơ ea tôh klă thăt ñu. Yua anăn. Nă. Păng hôi nă. Idha ista'mala hơpi lei ñu pơđaŏ. Ma dhannahu, hơkĭ pă ea hlei kông ñu, dhannahu ñu snơ̆ng lĕ bơnăn yơh. Ea kông hơčih anăn, araqal akhar, pơ ñu tôh ea čă pă kơ gai nă klă. Fa in tarakahu, maka yua lei pô ñu tŏ mpih ea anăn taraka, mơna mpih klă ea anăn. Klă ea anăn ñu hô tôh klă ôh, wa taghayyara dhannuhu, tăn čă pă dhann dăp ñu anăn pô ñu slei. Taghayyara dhannuhu, čă pă dhann dăp ñu anăn ñu slei. Lam ya'mal bith-thani. Ti mta ôh ñu ngă pă hơkĭ kông ñu slei yang kơtua. Msal lĕ hơpi lei pô ñu tôh klă ôh. Lei nă wa lei ñu hô tôh klă ôh. Plô nao pô ñu mơ̆ ê smiăng plô ñu mtil lĕ čă bơni mthâo hơčih anei. Kơ lei lei, hô djŏ mơ̆ ngă čă pă yang dhann yang kơtua anei ôh, lam ya'mal, ti mta ñu ngă čă pă dhann yang kơtua anei. Alan nass, tŏ ti ngŏ nass. Hơkĭ yua mơna nass, nass nơm kơnei mơna pô pơnuih Imam Shafi'i. Tian tian yua thâo nă, nass kông, hơpi lei kitab mnơ̆ng nă, hơpi lei mơ̆ yua lĕ nass. Nă yơh nass hô mơ̆ng Quran tăn hadis čơƀah lai yua anăn. Tơtapi kitab kông matan, Minhaj nơm kơnei. Hơpi lei ƀuh lĕ nass anei, hô kăn nass pơtih ôh, maksud ñu anăn yơh pô pơnuih Imam Shafi'i. Mơna Imam Shafi'i kơ hô ijtihad pô pơnuih anei lĕ hơpi lei yơh pô ñu hô tôh klă ôh. Ea anăn tŏ pô ñu mtil lĕ bơni yơh thâo hơčih, ñu hô djŏ mơ̆ ngă čă pă mtil yang kơtua anei ôh, kyua čă mtil yang kơsa ñu ngă plô bơnăn, plô yơh. Fal yatayammam, nă, fal yatayammam, bahkan pô ñu tayammam. Nă, hơpi lei yơh pô ñu, msal lĕ ñu mtil, ñu mơ̆ ê smiăng plô yơh bơni, pô ea anei pih yơh mơ̆ ê smiăng. Pô ñu mtil yang kơtua anei nă, ñu hô djŏ ñu ngă yang kơtua anei ôh, mơna hô djŏ mơ̆ ê smiăng yang kơtua anei ôh. Tapi pô ñu ngă pô wơ̆t, bahkan pô ñu tayammam. Kyua ñu tŏ, ñu să yơh nă, ñu tơmơi lăm să yơh, kyua bơni dhann, ñu mơ̆ nă plô yơh, plô ñu mơ̆ dhann bơni kai. Yua anăn pi lei Yuăn tua bằng ñu anei ñu tmơi lăm xã. Ñu tmơi lăm xã. Kyua či lei pi anei 50%, pi anei 50%, mă nao tŏ lăm xã. Nao pô pi lei tŏ lăm xã, ñu djŏ klă êa anăn tơ̆ng tua anăn, atâo klă êa smiăng anăn, pluh nao, falyatayammam, pah kăn ñu hmei ngă taymam. Bila i'adah, hŏng ti mta ôh, tlăp nao mơ̆ êa smiăng čpă yang ktua anei, fil asah. Nă, fil asah ti tlam kông sahih ti tlam mazhab. Mă nă khilaf anăn khilaf sahih, sahih, tapi kông terlebih sahih ñu, anăn yơh, pô ñu taymam, pi lei pô ñu mtĭl, anăn pô êa nao tŏ, anăn jing mă čum găp anei, găp đai ñu tŏ klă. Đai ñu, pi lei mơ̆ kơ anei. Nă, đai ñu tŏ čpă êa anăn yơh, tŏ čpă êa anei klă. Yua lei ti mơ̆ êa anei yơh tŏ êa anei klă, yua lei ti mơ̆ êa anei yơh tŏ êa anei klă, ti pô ñu tŏ čuê. Pi lei tŏ pô ñu mtĭl, tơ̆ng čih pô ñu mtĭl anăn, djŏ ngă yua pă, kơ anei kông mjai pluh anei anei. Nă. Walau akhbarahu bi tanajjusihi maqbulur ruwat. Dan yơh lei, gang kông maqbul ar-riwayah, gang kông drei djŏ tơtuôl mơ̆ riwayat mơ̆ng kăt, mă nă gang kông adal. Akhbarahu, hŏ khan drei, hŏ khan ñu, mă nă khan mnuih kông khan mơ̆ êa smiăng anăn, bi tanajjusihi, hŏng najis tăp ñu, mă nă hŏng êa anăn či. Gang kông drei kuasa mơ̆ riwayat mơ̆ng ñu, mă nă gang kông drei či ñu, ñu mă khan kơ drei lač êa anăn najis. Ti ngă pơ, wa bayyana sabab, dan gang kông khan anăn ñu pơčbeh, khan pơčbeh mơ̆ng sabab, sabab najis anăn. Atâo kana faqihan, gang kông mă khan anăn, faqihan karena alim ilmu fiqh. Muwafiqan, kông muwafaqat, i'tamadahu, kông muwafaqat hŏng mazhab, mazhab atâo fiqh, fiqh kông drei gang kông păn, gang kông khan mơ̆ êa smiăng anei mơ̆ng kơ anei, păn ti tlam mazhab anăn, atâo păn ti tlam fiqh anăn, ti tŭ anăn drei mơ̆ ñu pđaơ. Ti mơ̆ ñu, drei mơ̆ ñu pđaơ. Djŏ kơ čeng lĕ djŏ muwafaqat kyua mazhab mnưng, hŏ djŏ muwafaqat tŏng sa msel lĕ. Hơpiên lei yơh, lăm mazhab kông mu'tamad lăm mazhab Shafi'i anăn kơ anei anăn, êa đuĕ anei anei. Hơpiên lei êa đuĕ anei yua kơ êa nơ̆ng anei gai. Nă, tapi mazhab kơgai, nă, ñu djŏ yua kơ qadim anăn kơ anei, atâo mazhab kơgai lĕ êa đuĕ anei čhŏng kông êa nơ̆ng, walaupun ñu tơkĭ đei mla tua klah đei lĕ najis tơmơi êa anăn jing najis ôh. Tapi mu'tamad lăm mazhab Shafi'i lĕ êa anei jing najis. Ti anăn hơpiên lei yơh pô gang kông muwafaqat hŏng mazhab ya anei anăn. Mă nă ñu lĕ drei anăn kơ anei gang kông mơ̆ êa smiăng anei mơ̆ tui gang anăn. Tơtapi ong nơ ulama fiqh biă, tơtapi kăn hŏ kăn muwafaqat hŏng fiqh drei. Hơkĭ kông drei tŏ pđaơ anăn ôh anăn. Tăng tăng kăt koh tui hŏng mazhab atâo fiqh tăp kăn, kông ñu anăn khilaf hŏng drei tŏ pđaơ ñu, ti tŭ anăn drei hŏ mơ̆ tui ôh. Anei tui hŏng paham ti tlam mu'tamad ti tlam mazhab Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Anei yơh tian tian mi wa ti sơai, ti tơpai anei khăn paham kitab Imam Nawawi, anăn yơh kitab Minhajut Talibin. Nă, ya lĕ ya ti paham pô pnuih kitab, mă nă ñu lĕ ti aj ta nă ta ti sai hŏ, ya anăn harap lĕ, insya Allah hơkĭ kông tơpai anei hŏ manfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.